Hey guys, 1986 NASA Challenger rocket blast ஆயிடுச்சு. But do you know how? ஒரு சின்ன ரப்பர் ரிங் destroyed a $1 billion mission and killed 7 astronauts. ப்ராப்ளம் ஓரிங்ல அந்த சின்ன ரப்பர் பூஸ்டர் ஜாயிண்ட்க்கு ஒரு சீலா இருந்திருக்கு. அப்போ இன்ஜினியர்ஸ் நாசாக்கு வார்ன் பண்ணாங்க, this ring won't work in the cold weather. பட் அதை மேனேஜ்மெண்ட் இக்னோர் பண்ணிட்டாங்க. பிகாஸ் ப்ரெஷர் இருந்துச்சு, டெட்லைன்ஸ், பாலிடிக்ஸ் அண்ட் டிவி கேமராஸ். லான்ச் டே அன்னைக்கு டெம்பரேச்சர் வெறும் 2 டிகிரி செல்சியஸ். ஓரிங் ஃபெயிலியர் ஆயிடுச்சு, ஹாட் கேப் எஸ்கேப்ட். அப்புறம் என்ன, பூம், Challenger exploded just in 73 seconds after launch. All crew members died live in front of millions watching. இங்கே நமக்கு லெசன் என்னன்னா, even a small issue if ignored can destroy your business. Don't let pressure silence your team. Speak up, listen up and fix it early. This wasn't just a rocket science, it was a business failure. இதில் business மட்டும் இல்லை, leadership failure, communication failure. Don't make the same mistake. Follow for நம்ம MBA for real world business cases in Tamil style.